Leikashiya avāngarā saikorali Mother's Day wui ringkaphā salam midalei. Aja zimiksho ithum khare kumkumwui thāda church li khokkha sāda mangarumrarsai chilala, media hiwui through eina avāngarā saikorali ringphāmeiranu, okpaimeiranu kaji hi hāngchiphunlei. Aja ina avāngarāwui zimiksho hili shilāk eina mingaida khalei message pana khikhala jilaga, Chānsam kapi kasang 31wui tuizā 28 eina 29 chiwui eina khuilaga, kaphā avā kaji hi kashinaka share sāngaida khaleina. Khangahān akha sālaga haophok haoga. What is Mother's Day? Mother's Day kaji, avāngarāwui zimiksho kaji hi khikhala? Aja okathuina avāngarāwui zimiksho da mayonda khalei hiya, ithum naongarābing, avā leida khaleiya naongarā saikorana, aja zimikshova ithumwui leikashiya avāngarā chili special sālāk eina ithumwui leikashi, khayākashi phongkashok zimikshona. Hi kahāng eina zimiksho, aja Mother's Day thang mani avāngarāli ithum mathālāk eina sāmilaga katei zimiksho thang hon pava masāsa kaji pava maningmana. Ithumwui avāngarā chili ithum khayāshi shon phalungra, leishiching phalungra. Kha aja zimikshova okathuina avāngarāwui zimiksho ko da mayonda khalei hili, ithumla zimiksho katei thang ithumna avāngarāli khayākashi leikashi phongkashok chili khangateimeida, kaja ajava avāngarāwui special day sāthuihaokida avāngarāli special sālāk eina treat sākhami zimiksho kaji hi aja ithum Mother's Day da mayonda khaleina. Arui Chānsam kapi kasang 31wui tuizā 28 chili hithāda kapihai, shanao kachungkhana, shanao kachungkhana mathālāk kahai ot sāi. Kha nawuina athum saikorawuili mataimei. Verse hili hāngda khalei hi avāngarā saikorali kahāng maningko. Jang, avāngarā saikorali kahāng maningmana. Kha Khristali katheiya kaphā avāva chili hāngda khaleiko verse hina kahāngva. Khristali katheiya avāva chili hāngda khaleilāka. Avā ngasengsenglala, Khristali katheiya avā chiwui kasā khavā chi, awui acham aram chi, china mathāmeikhara da arui verse hina hāngda khaleiko. Thākha ithum ara hili, ithumna machukki kaji pana, who is a mother? Avā kaji hi khipākhala thākha. Jang, kaphā avā kaji hi khipākhala? Hili ina khare sāda hithāda hāngngai. Avā kaji hipa hiya, awui naoli kachāng chiko awui wuklungli vaipamlaga, chotlāk eina pharākakhuiva chili avā kaji title hi khamiko. Jang. Ithum mikumo hi, ithumwui phasāli khamazā kahai chitharan, khangashei kachot leikahai chitharan, athum doctor bingwui term eina hānglaga, ithum mikumo hi 45 units Kashungda hi chotlāk eina khāngi chi. Ithumwui phasāli khangashei kachot hi chang. 45 units hi chotlāk eina khāngi jiko. Kha ina hili hāngkhangai pava, ithumwui leikashiya ava ngarā china nao pharākhuida khalei hiwui khangashei kachot hi, athumwui nao khara, nao kapharāwui kachot chi 57 unit kashungi jiwo. Chang? Arui ina hāngkahai, ithum mikumo mapung phākahaiya, kapang kapinga, yarkhok akha china 45 units hi chotlāk eina khāngi ji khangashei hi. Kha ava ngarāna nao pharākhuida khalei chili kachot chi 57 units kashungi ji. Machuk yangla chang. 57 units wui khangashei chi kachot chi kayākha da leira thākha. Chang? Athum kathembingna kahāng athishurda 57 units kashungkahai khangashei kachot hi kayākha khala jilaga, ithumwui phasā hili apam ngateiteida sakali arukwui magada phangā katekwui khangashei chieina ngaraichai jida, 57 units kashungda ngasheida chotda khalei hi. Thākha ava ngarāna ithumli pharākhuida khalei hi kayākha chotli khalei kaji. Machuk yangla chang, kayākha chotli khalei. Hiyākha chotda, chotlala iwui naoda, kachot saikora chi khānglaga, nali ili pharākakhuiva chi, avava chi ako. Chang, ava da title mikahai shanao chi, chipa chiko chi. Kakhaneli, ava kaji hi khipākhala jilaga, ava kajipa hiya, mingai rereo kahai pava chi, chili ava hoi jiko. Chang? Kashak kazā ka, kashan kachon ka, theishirai ka, shimkhurli ngachap kahai atam kavai chang ithum, maningmana. Tam marakhali, hithāda shimli ithumwui kashak kazā ka, theishirai ka, ngachap kahai chitharan chili, khalattali malaihailaga, kateokha leida khalei chi, ya, iwui naowui vang da khak khami pava chi, ava kahova chi chiko. Ya? Khalattawui vang maphaningla, awui naoli leikashi chi hāngkhavai maleimada, mazālala i mazākei, khumlala i khumhaokei, chang? Mangavailala, ashee akaklala ina ngavainaokei, kha khalei, kha kateonakha leida khalei khamathā hi, inaowui vang sāranu da khak khamiva chi, ava kahova chi chiko. Kakathumali, ava kahova hi kachikathā khala jilaga, khipākhala jilaga, ava kahova hiya, ithumwui school wui ojā, chang? School wui ojā 12li ngarai kachā pava chi, ava kahova hiko. Chang? School li kālaga, ithum okathuiwui wortam tamkakhui samphangai. Kha ithum mirinwui, kharing kharakwui wortam tamkakhui chi, kachili tamkhui khala jilaga, avawui school chili tamkakhui samphangkhui ithum. Chang? A mother is equal to a dozen of school teachers. Ava hiya school wui ojā 12li ngaraichai jiwo. Ithumli kharing kharak, mirinwui aman kasak tamkhui khavai apam chi, avawui school hina jiko. Chang? Mirinwui kasak kapai ithumli tamchitheida khaleiya ojā chi, ava kaho pava hina jiko. Kala ava kahova hiva khipākhala jilaga, ava kahova hiva singer na jiwo. Laa sākathei pava chi ava kahova hina jiwo. Khiwuivang khala jilaga, naona reorangda mapitheila chapung chapa sāda khalei chili, ava china vamkhuilaga, ava china nimshim ri eina laa kasā chitharan chili, mapitheila reoranglaga pida khalei, pamda khaleiya naova chi, avawui laa chi nganālaga leishiri eina pivāhaowa jiwo. Chang, chi mathāmala, chithālākte. Chang, naona ringda chapda khalei chi, ithumva khiwui vang kachap khala kaji matheimate. Kha nao, angangnao akhana chapda khalei language, phap katāpava chi, ava kahova chi hina chiwo. Chang, naona chapda khaleiwui exact meaning theida khalei, ana chapda khalei hi khiwui vang khala da ngarakzak eina theida khalei, naowui chapda khaleiwui language, phap katāpava chi, ava kahova hina chi. Chang, ava kahova hina ko. Khamatheli, ava kahova hi khipākhala jilaga, ava ngarā hiya azakla ngateisāra, machula ngateisāra, asho alepla ngateisāra, athumwui kahak kateola ngateisāra. Kachikathā avava charshi haiya, kachikathāva zikrik haiya, chang, kachikathāva akho chuilāka, mi asān sānglāka, kachikathāva, kachikathā avava shilāka, akho nemlāka, kachikathā avava shānglāka, kachikathā avava chāmlāka. Da ava hila ngateiteida rāser kajina wo. Chang, ngateiteida rāsera. Kha kachāma avapava chi kathākhala jilaga, kachāma avapa chi laolāka ji ko. Chang, laolāka ji. Awuili kateokhamang khalei chila, ava mangathumhaimana ji ko. Kachāma avapa chi chang. Zikrik kahaiya avapa chi, awui wuklungva charshi hai ji ko, awui wuklungva tharzari hai ji ko. Chang, akho kachuiya, asān kasānga avapa chi, awui memory hi short sālāka ji ko. Chithāhaokida naongarā ithumbingna makaphā makhayā kayākha sālala, ava chili kayākha ngakaishilala, ava chili kayākha wukhanang ngasaklala, awui memory va shilāk haoda, naongarāwui makaphā makhayā sāda khalei chi ava thaklāk eina malaimihaowa ji ko. Awui ningli tiplaga mahailākmana ji. Ava thaklāk eina malaimihaowa ji. Langmeida teomeikap kaji, shipuk tuk eina kharāpa ava chi, ava kathākhala jilaga, ava wuklung, chang, awui ning haklāka ji. Ning haklāka ji. Ava ngarā hi Varivarana quality ngatei ngateida, asho alep, athumwui machu ngatei ngateida sāsera, semsera. Kha arui hāngkahai thāda, athumwui asho alep, athumwui azak, athumwui machu ngatei ngaroksai chilala, athumwui leikashi chiya ngaraichā mako. Naongarāli avana leishida khalei hiya ngaraichāi ji ko. Chang, kala ava kahopava hi khipākhala jilaga, ava kahopava hiwui shim chiya, ava Vareli katheiya, kaphā ava akhawui shim chiya chingri kahai shim ngasai ji ko. Leikashina pemting kahai, awui seihā kasā eina awui shim chi sāmathāhailaga, kachikathā mi akhana sifurem eina awui shimli rākazang chitharanli ringkaphā ningyāngkhaung samkaphanga shim ngasai ji. Kala awui shim hiya okathuiwui makaphā makhayā saikorawui eina ngayinkhui khavai apamla ngasai ji ko. Chang, ava ngarāwui, ava ngarā hi hithāi. Hithāda sāda, kachikathā kathembingna hānga, ava ngarā hiya, the mothers are heaven sent today. Kazingramwui eina chihokharāna ji. Hili ina Jihudi pashiwui chānsam proverbs akha hithāda phaningung ngasakngai. Jihudi pashiwui proverbs akha hithāda ngavai. God could not be everywhere, and therefore he made mother, da hānga. Varivara hi apam kachivali maleipaithu kida, ava kahova hi kasemna da Jihudibashiwui chānjam akha ngavai. Chang. Athumna hi khiwuivang eina chānjam chi hithāda sāhaokhala jilala, athumna ava chili khayāshida khalei, ava chili leikashi, chiwuivang eina athumwui chānjam chi hithāda kasāna. Ithumna Varivara chili mik eina matheirarsai chilala, ava kahova hiya ithumwui mik eina theikapaiya Varivara kathāna da athumna, ashi Jihudibingna hithāda chānjam hi kasemna. Chang. Chithākha ithum naongarābing, aja zimiksho, nawui, iwui avava chili, ithumwui leikashiya avava ngarā chili, ithum maleishingaimala? Chang, ithum maningshingaimala? Ithumwui ava ngarā hili ithum khayā mashingaimala? Chang, leikashiyabing, na aja, navali khayākashiya, navali leikashiya, chang, nao akha mangasāli khalei, navali ningshi katheiya naomayara, naongalāva akha mangasāli khalei, ava ngarā hili ithum saklāk eina khuiphalungra ko. Chang, ava ngarāwui kachot ana pharākakhuili, ithumli pharākakhuili kachot pāng maningla, na i hi nganuida leilaga, nawui iwui chirpairut khami, sāmathā khami, chang, ava akhawui nao chi kateonakha phasā maringphā khaleoda, ngayā pongpongda mayon kapam mapila, iwui nao kazāda leiya jihaokida, pingailala khānglaga mayon kapamva avava chili, nawui iwui pāng mareng singlaga, zattheipairanu da, tharā shang tharāda kasā avava chili, ithum maleishingaimala? Ithum maningshingaimala? Ithum khayā mashingaimala? Aja zimikshova, ithum ava ngarā hili, na kachikathā apong eina phongshokni khala matheimana. Kha nava kahova chili tuikhur akhamang einala, chang, nawui ningkashi, leikashi, khayākashi chi phongshok ngasakngaiya. Avāva ngarābing, avāva ngarābingla kachichāwui naoliva kaphā chi sāmingaiserda maningmara chang. Ila avāva kasāda iwui nao khani chili, aniwui vang phāmeikap kaji chi khikhala kaji i sāmingaida. Chithākhamei eina ithum avāva ngarā, nathum saikorala, nathumwui naongarā chili kaphā chi sāmingaiserda leira chang. Hili ina hāngkhangai akha lei kajina. Thākha ithumwui naongarā chili kaphā chi kathāda sāmishi, khi kaphā sāmishi, chang. Ithum avāva ngarāna naongarāli kaphā sāmingaida khalei hi, kathāda khiwui apong eina sāmishi khalei, chang. Hili ina akha hāngngai kajina. Theodore Hesper hoda lairik kakapi mi chang. Hi Theodore Hesper hina kahāng, "The most important thing a father can do for his children is to love their mother," da hānga. Theodore Hesper na kahāng chang. Avāva ngarāna naongarāwui vang phāmeikapta sāmi kashapa chi khikhala jilaga naongarāwui avava chili leikashi hina jiva. Chang, nawui naongarā chili na kaphā sāmi, phāmeikap kaji chi, nawui naongarā chili kaphā chi sāmingaiya jiakha, na preivali leishilu. Nawui nao chiwui avava chili leishilu da hāngdai. Avāva ngarā kachungkhana nao khorkhor pharākhuilaga, avava ngarāli, preiva chili chipatlāk eina kasā ngavai. Preiva chili khayākashi maleila, chang, preiva chili ningkashi maphongshok kathei kachungkha lei ko gahar ngarā. Kha arui hili hāngda khalei, nana nanaowui vang kaphā chi sāmingaiya jiakha, na preiva chili, nanaowui avava chili leishilu da hāngda lei ko, ithum mamalaihaisei. Chang, gahar ngarā saikorala, aja zimikshova, nawui naowui avava chili, na preiva chili, Aja awui zimiksho mayonda khalei zimiksho hiliva, tuikhur akhamang eina ni chilala, nawui leikashi, khayākashi chi ali phongshok ngasak, napreiva chili phongshok ngasakngai chang. Hikathā kaphā avava hi, ithumna Bible li khayang chitharanli, Shongzā kapi kasang khani chili, Exodus chapter 2 chili pākha ithumna Jochebed kaho shanaova chi, chili kathei samphangai chang. Jochebed hi khipākhala jilaga, Aaronwui avava chang, Miriamwui avava, Moseswui avava. Jochebed kaho avava hi raopamli okathuina wo. Raopamli chotchānglāk eina okthui kajina. Kha ithumna Bible li khayang chitharanli, awui nao kathum, Aaron, Miriam, kala Moses, ashi kathum hili successful sālāk eina nganaokhui kajida. Yang, awui naomayara kharara Aaron hi, awui naomayara kharara Aaron hi Israelwui sharva akhoka sākhare chi Aaronna wo. Chang, Jochebedwui naomayara. Awui nao kakhane Miriam, a hi poetess kala musician. Laa semkakapi, music, tingthei laa huilaga Varivarali masot khami shanao akha ngasai wo. Awui naopaisho Moses, Israelnaobingli Egyptwui eina thānkashoka kathānava chi a ngasai wo. Ana raopamli, Jochebed hina raopamli chotchānglāk eina okthuisai chilala, chang, awui nao khanganaoli a hi successful sālāk eina nganaokhui kajina wo. In fact, Moses hi katharan pharākhala jilaga, atam chitharanli athum hi raopamli pamda chotchānglāk eina leida leilaga chang, athumwui ningkhān akhala masākhuila, masāpaila okthuida khalei atam chili Moses hi rāpharā kajina wo. Ali pharā thanghon chi nao chizai, zingkum 3 eina azing saikora sāthatser haolo da hukum shok thanghon chi Mosesli pharāi ji wo. Chiyākha kasaka condition chili avavana ali nganaokhui kajida. Chang, awui mirin paida ana manganaokhuirarsai chilala, ana train sākahai Moses mamalailāk kajida. Jochebed hi ngazanlāk kahaiya avava akha ngasāsai chilala, Varivarali katheiwui alungli a hi successful sālāk kahaiya avava akha ngasai wo. Chieina ina hāngkhangai pai, leikashiya ava ngarābing chang, na khalattali na underestimate masālākalu. Khangazana mangkhama ava ina khi sāthukra khala da maphaninglākalu. Varivarana nathum ava ngarā nathumbingli ngakhai khangaina semkhui kahai ko. Raopam chili Varivarana Jochebed chili somida ali shichinda awui naongarā saikora chili successful sālāk eina nganaokhui ngasakda leiakha, nali khi sāda, nalila mahorhailākmara ko. Khangazana avava ina khi sāthukra khala da maphaninglākalu. Varivara lei ko. Varivara china nathumli mahorhailākmara ko. Nathum khalattali kali kaina tangda underestimate masālākalu. Varivara china nali mahorhailākmara. Aja ishi Hunphun Church li Varivarali katheiya kaphā ava kachungkha leingasakda khalei hiwui vang Varivarali ningshi ko. Ava ngarābing, nathumla Varivara chili ningshilu. Varivara chili kachon khangavai thāda ngavailu. Nawui makathuk, nawui khangazan kachivali Varivara china nali chipemmira ko. Varivara china nali pangngasakra ko. Nana masākharar chi Varivara china nali sāshapngasakra ko. Varivara chili kachon khangavai thāda ngavailaga, nanaongarāwui vang, church wui vang kaphā ava akha ngasāchinglu. Ava akhawui makun chi, Varivarali katheiya kaphā ava akhawui makun chi nawui eina theingasaklu, leikashiya ava ngarābing. Aja zimiksho okathuina Mother's Day da mayonda khalei atam hitharan, khangazana inala, Nathum saikorali, avāngarā saikorali, iwui leikashi, iwui khayākashi, iwui ningkashi phongshokda lei. Avāngarā nathum saikorali Varivarana somida, okapaiya mirin chila sangmiranu. Kala Jochebedwui thāda successful sālāk kahaiya avāva ngasāserranu kaji hi iwui seihā kasāna. Nathum saikorali aja zimiksho Mother's Day wui ringkaphā salam latluida khami eina ngasoda, Varivarawui makhavāta sokhami chi nathum kachiva, avāngarā nathum kachivawui tungli arui kala khanaowa eina tangda leimichingranu kaji hi hānglaga hina ngachang haoga. Nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen.